Abatai batai laso adim he, kopili kethan pulo mati ho. Pala tomari buku sa dulong lo. Pala mari, ma, temari yak tovar kaprek ni mati. Ba ke tum la bukali. Biyo ha dor si pilo ko lang pi ke, lang pi ke pu bang ave. Lang pi ke pu iphan na pachu bai la pachu bai ke ta bang dia thai. Ta le na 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 ni chi. Ya ko na au lin, aho wala ko lin ta pu ko he. Police ta pare sa cha lo. La bai tum cha lo. Lapen ithek lo ma lapulo, Karbi atum business kechari ne lapulo. Han chuyon un pota bako ke, ithek siak ke. Ingkoi, choklo lagi. Eka dhaka to Karbi chahang po. Uni lapu lilo pen thon pen, ingkoi na pilo pulo ke. Laso ahan ama kona lo support ye bang hat warren ko ba chalo chalo. Ohale ingkoi pikang le poson te la bikha. Amulo tangai chilom ko mati. La tai tum chari na la. Batai si bojar along neli. Bang thek pen areng atum, oh, kejor puni ok chonam dam. Aok abang ya Japani kau. Hala parok biak Japani ko desi le. Ba le kejor bang desi le. Arleng bang kunu de. Koi silong kan la sobri por bang ke, kon yo 40 toka. Halaso parok bina pula iling long 50 toka. Kono balo na phone te. Koi silong 30 toka toka na bai ma. Koi silong 50 toka si dei. Halaso parok ada to en lo, laso bul silong en lo. Ani kasang laso ke fish pon pilo tuan. Foke pilo den ma. La lenga ma ke lasi doye den. Mo pe la poi si, po 30 toka doye den. Ama aok abang ke nang ide. Laso na bang ta itum chari na la. Kechari le dupli kan dupli. Lasi lahai hui helo. Lasi pini mo alang itum president athan lo pini dak ke khelo ya para apharman lok si itum, mane kadokave ta ke khani kodim lo. Lasi khei aphan lo ya pan kan tin ta sap sap ke itum itum itum. Non nang itum so lo itum sitame. Sabimar atum sitame nisumar koson chethek ke ma tin ta mathane. Neli ke sarpi tanglo, neli ke sar tanglo ko chokche. Nanglitum laso so ko thek ke ma itum ta. Lasi lata nangtum ta chelang dun ni. Non non osomar atum ove ladak alam tu. Nangthe nangding pu. Non le jara atum achuru nei. Hek mucho le mucho kan itum ke non ka osomar aphan pathek je pachungda chot atum ta police school si padun ni. Ao osomar atum si pini jeplang de. Ba hem osomar ke hem osomar ke dang lo. Ada khana chup pen dang lo. Ahon lage jun. Hapina ata ta se nang lo. Laso alam te itum nangdun ni. Lasi laso awareness meeting abang rong kadokave itum ta along ti itum ta ni. Meeting pini meeting kadokave itum ta rong abang kes tapi sa program ko. Laso meeting te itum awareness meeting te itum. Dopik itum abang thana dopik. Tame neli puja abang alo pulo political atum tame nanglanglong ya phan nanglong pa phan si wa dia politics pa puri. Nangtum chibai ni. Ejang atum abang ke, ayang atum pulo, nangtum Bongali Bihari atum abang lo. Te nangtum Naga aphan Kuki aphan abang ma. Bang lason akan klem de, lason akan klem puchoi ma. Chokche lo lagi. Laso abang nangtum klem nangne, lason monit atum ke nangning klar nangji. Nang ardi mesen ko abang ke bojar along chiklang nangne. Nang tangra ko ani abang bang pachiteng tam nangne. Nang karate thekser ko nang bojar mesen nang chonthao ya nangne. Nangphan karate thekser ko ta bang se nang chini le. Nang solo ta nang ardi mesen ko ta nang tini ale ma atam ya kam hi. Ha? Bang nang chini ke nangphan na. Nang lo thekser ko ta. Ha? Upine bojar bethe betha. La chepaklang nang nang ke bang nang chini ke. Non itum akai telo na sao. Nelitum custom ko ana ka kadokave le memorandum patok. Jaka su pen chelok alangli dak chepaklang ma. Neli ke Teron sa Khorsing Teron ke neli ke memorandum tok thekpik chepaklang ma de. Chepaklang ke nelitum si da. Alangli thekser le chu chu da. Lason ni. Lasi nangning ni ne kaita. Mane itum Bihari ma der, pa itum Naga aphan ma pu chokche ko ma chokche ma. Ma chokche ma. Neli na chokche lo lagi. 1800 kon ke British atum Mikir Hills pu nangpidet. Mikir Hills pen 1952, 51, 52 ke itum Karbi Anglong Mikir Hills nangpidet. 1976 aningkan Mikir Hills nangpidet, lasi pini arni abang ke Karbi Anglong pu chokche ma. Karbi Anglong pen tribal land ke la chokche ma, to nangtum putha. Chokle chok pulo tribal land pura. Chok ma chokche? E chokche lo mati le. Bang government India la nang kanghon lo. Karbi Anglong. Karbi Anglong ke, majok chini si chini area labang ke, la tribal area majok chini le. Lasi lason la politics ma madu ta pathu the nangji. Nanglongle nanglong pachiro det nangji. Laheihui abang ke ilitum, non komat lo lahei ke pudun nangji abang ke, non Karbi Youth Association pen chalo kadokave atum ta itum pudun nangpo chokche puke. Lasi government aphan punon, political leader aphan punon, nangkechokche de chokche pu jongdun hai non alang lo pasang ason lo. Nangchokche pu chokche jongdun hai ke. Chok pune chokdun jongdun hai. Kopilo thekdamlo. Sarthek Phangcho alongle bang arnisi council song pen alanglitum rudun lagi lo. Choklo alanglitum iklem council song. Kechokche abang pulo, PGR, VGR abang ta, pini lang chokche lang tu. Lason pudun hai nangji. Lasi laheihui alam abang ke tu, che alam abang ta, ye koi la, leader chiklo atum le chokche. Leader atum abang ke lahelo mo atum abang puji pulo. Constitution ta mo ke kitab pura la ka lo. Mobile tang lo. Laso mobile sudah lo. Article 244A ma, Article 375 ma, Article 280 ma, Article 14 ma, dak mobile lo belo. Mane Teron Terang Hanse tina tha ja ka lo na. Dak nangtum bang ber non, English pen lo, Hindi pen lo. Lasi nang la constitution alam pen loksi, monit aphan ke chubai angthai ko nai tum to di, di phana nang ko ini. Apo so nai nang. Hako mati kitab ko nai tema, lo kitab ko nang lo. Dak si de lo mobile lo. Nangtum ke ber ke lo. Lasi neli kaita pu lo. Lahelo so-arlo atum ta, ilitum chari, chiri pami pami. Non mobile akai ahut, mepik le itum ma. Itum use un thek ke. Itum mobile nangklang lo, wrong number aphan chiki aphan cho itum ke. Kali bla. Asa api malu pe, korjang ko pe, riso malu pe. Di, itum mepik, api people IAS exam aphan datang do. ACS exam aphan datang do. Engineer aphan doctor sok do thai. Te itum hala bagan MDC, kumra korjang asa api mal aphan, phone kichilo, wrong number, chini check. Kachibisa. Bahai si muchot pa alam, laphan le bang ke, mobile na aphan pi kali dona tu. Nangtum chingki inut, nangtum knowledge long inut, nangtum monit kadokave chini inut pusi bang na aphan semat. Ta Karbi atum ke laphan kali. Lasi ilitum chani ne lata. Karbi atum ke lasi non itum ke akhei kompik malang atum ke non 5 lakh ahi atum ke. Lasi non nangtum aphan nangthanpo, khei kechang unang ne. Anuttin ta dagil ne. Nangtum chini-et thai, lugu puri chini Israel adet alam. Israel adet alam ke la kadokave Israel adung arat ke sob Muslim country side lo. Iran along si 7 crore do hala. Hadak Israel along population ko-an lo nangtum chini ma? 96 lakh eh. 1 kuti na bekle. Hala 7 crore dolang. Lebanon dolang. Syria dolang. Palestine dolang. Kadokave chepanglo te 50 crore bak do tahai. Hala 96 lakh kachoi. Lasi non halaso Israel atum si itum chari nang. Itum labang ko-an labang aphan itum labang. Ko lakh 50 ta lakh 5 monit si itum chepahai nang. Lahelo. Itum ini le nang ne. Nangmethang ni rikong imu, imu ve. Nangmethang ni rikong ilo ve. Ningve pingning dak pita ancholom le chule ko si. Ha Naga aphan si. By state separate state, Article 371. Hala aphan si. Chorap damne. Mizo aphan chorap damne. Khasi aphan chorap damne. Ani ki dulu khen. Nangli le kaita pu na Karbi atum ke buthung ani. Ili tok tok alo, yang theklong lo. Buthung atum laso na character lo. Buthung atum me tu ne ba pacha tu ke chachu thek ma buthung chachu bui ma. Alangtum ya chachu. Di alangtum ya chachu tu na dukjang plungi angmu ata angmita itu ya ji. Seta ba gongmu jong ba ba thedi. Ta hala buchoro atum la boli. Chirok chirok wan chirok chirok bit ka bui lo. Buthung ke kai ke ani ta tu chahang ko ke ta si. Ke chachu ya jalan. Karbi atum ke lahelo. Thu phalu si elo ta. Thek tik, po pen ke thek tik aphan si atum ke. Dalam diri atum pulo non neli bang ke la pulo. Hala, Naga atum ke bumusi ada. Lapen non bang atum wa ke nang si pulo non pen. Buthung ke wa pai na. Wa abang ke la ke. Tang na ke thek. Buthung bai atum thek tik lo mati. Lapen atum buthung ba lang the. Laso buthung atum ke chachu tir lagi. Atum ko bene Philangli tonding latum chinine. Puma asune, kopine jon baba ake chiang apa lagi. Ane kilu akhei. Laso akhei, seta kilu boma, kilu chiklong nanglo pen alanglitum sa sa ta. Kilu chiklong nanglo non ba kiri ba chiklong nang. Pen lo. Wa non takun non chiplang nang. A chiplang de reng de athe non kai ke non ke ke chichia kai. Kai bilang. Ako so lo. Lasi non bi kimi la koi puthu nanglo pulo. Nangtum lo charlilo. BA pass lo, MA pass lo, higher secondary pass lo, te hem doklong chok ke. Non chakri klangpiklo. Nangtum lang hoda lo mobile pute ka dove long lo. Railway along 32,000 tanglo. Ako na SBI along 35,000 tanglo. Nangtum apply lo. Lapen ya along tina pulo ba na duje pulo. Non Karbi Youth Association pen tum damdelo. Nangtum bang ko-an ma kopilo puji, interview pidunji. Netum dole. Non netum do, te tum do ke. Ilitum Teron sang do, Rongphar sang do, Rongpi sang do, itum BA pass itum do se, do sai deke. Nangtum nanghang. Amo ko tari ke, beng along lason asakuri kepidun interview aphan asap barang than, tum ai ke tum than. Itum nangthanji. Lasi Assamese lo pari kiri ba. Lason kiri lo itum so kipu si phel. Kephel le alam phel. Itum kepuri ke Don Bosco si puriji, English medium si puriji. Ha? Anong duro moro komatlo malo chini pon. Ahok ke bang chinila. Itum le Samson si tiba chingla sa. Anong duro kono kota malo. Athe laso ke English kitab lo kono kota ave. English kitab lo ke hala anon lo murwa ta ave. Ama anon durwa ku, anon lo murwa ku de chini de anon lo di. Ayo na si pal thela. Tangte itum ason son, ke sar atum BA pass atum do ke, itum nangthan le. Itum ke senior pulo. Karbi atum interview pi pass atum de. Interview pilo pute ake join ini tu. Thang ra thek de pen lasi pass thek. Lasi achha bhom ba ke sorkar aphan adok pame phai tu pak wajah tame ke thang tai tu chibo. Nang api apo atum tame, nang charli atum tame. Nangtum ko nang pu atum chok chelo. Lasi neli pulo auto station tu bata. Nangtum chingvailo, neta nangdunpo. Neta nangdunpo. Chingvailo, labang akhei aphan ada orang sulai tum pluna. Neta nangdunpo. Athe itum adim si auto nang sulai le itum nasi sulai la. Lailo lapuan lo neke, mute ahut pe ahut pe keting ke dodo. Lasi neli hem chikim tane itum ke majok ko ta pakai. Ahai ki pen chek lok phak kalang ki kado ta sob pai mati pakai. Auto ke jethang itum ta, auto Karbi aphan nanglang, Karbi si Karbi ni tapi. Mute pen bhul de ti, hala Kuki, hala Dimasa kuni chili do di Karbi pe. Ham ko ham de ko, duni ma ko, ko mati. Ha, poisa pi ka hom pila di. Lai ke tengni chos, ta ang pai pi kala ta, chiboli ni. Lasi non mi kipu de thanang pe hem doklong chokchelo. Itum klem nangpo. Itum holo jun jasi chokchelo. Alam apa? Lasi non Karbi Youth Association pe klem ni bukila. Isi chuni iya bang lapulo. Non itum Karbi atum bong bang ke. Kangtui ne, amang ke dole ason pulo tangte lake Karbi lamera number one. 1966 27 March amat theklo. Pini arni labangso lamera me kedo jone pensi. Itum Karbi alam pinang an le dolo no ke. Lapen non kachini ateng lo pusante. La non ningkan kebi pen abang ke New Education Policy pu NEP. Halabangso ateng karthek ke abang lapulo. Mana sari pen class 5 ke methang alam thanpo pusi. Non birta long. Teni ka pen yan lo. Pinang osomar toidun lo pass ka pass survey chelong lo. Lasi non nanglelo pute lapusi interview pidun lo ko lapusi lo. Lasi non methang alam ke itum important lo alam. Methang alam itum charli nangchek lo. Lasi non kevangji 2021 me pine hadak la lo bolong koma jelo la Karbi lamera me bili. Lasi pini president si itum patu ningri lo. Ilitum Karbi Youth Association pen dak bangkep bangkep kono ani si bang itum. Alanglitum aphan kam rapdun nangji pusi chuningri. President Secretary aphan, nanglitum ningje pinon, Karbi lamera aphan kopisi itum kerap dang ma. Itum tangka ma ka he. Eta nangpaithek bupi itum thek mati. Volunteer ke itum dun thek mati. La itum rapdun nang. Hini de Karbi Cultural Society. Non nangle bo festival chiklo. 19 pen, 15 pen lagi. Halabangso itum dun ra, alanglitum kopisi kerap ke itum rapdun nang ke sa. Lahei itum cherapdun nangpo, khei aphan nangdeng an itum cherapdun nangpo. Lalo. Lapen ladak abang ko nangthu abang lapulo non, ajare than tame, ilitum labangso khei itum chepalongji, chepalongji pulote, Hemprek itum nangveji. Article 244 si implement me, Hemprek longle, jongsi longle pute, jong hela hin chipi ta ali ave. Sixth Schedule chot to, council chot ko abangke itum ke ali ave, athe lake bang siang ata anu a, pila ave pote, kan itum ke angsu si odun dok tene. Jong he hin chipi ali, jong he pangtang le ta council ti lake. Masuk lo pasal. Pangtang lo council, pangtang council ti lake. State kali lake. Ma state ma. State kali mati. Pangtang lo si Sixth Schedule ke pangtang lo, hele pangtang. Kon biar. Nephan lo kana pangtang kami ni tang. Ulang me jima te kangkang. Pangtang le me jima. Lasi Hemprek la kun long nangji. Lasi pini atum ke la Hemprek alam te thalo. 1946 pen Kambia Dorbar mahang thek. Semson Sing Ingti ba inutvet akethe. Halaso kaprek kaprek lo, Khorsing Terang dolo, kaprek kaprek dolo tang akethe inutvet. Ta abangke itum council nangpolong tanglo, pini arni abangke council atum itum dolong si pini Kambia akethe dolo. Pini 1969 pen ba 70, 71 pen article 248 pilo. Lang BMA kepass abangke. Oh, line engineer abang pini arni anta article 248 longji abang phelo. Government pa jingki long pamimila. Kali kotha. Pi apotlo jingki long pamimila ke. Itum leader atum abangke la. Kopilo, kejingki pami, kopilo, keklem pamimila. Last keklem pamimila. Kalau ni kejingki. Lasi Hemprek along lake government of India kali. Hemprek along lake Assam government kali. Hemprek along lake Karbi India si tok. Neli matha bang bang. Neli si upe neli chokche upe. Neli chokche bang. Neli chokche bang. Sita neli thek bang thek bang kali. Lasi pini chuning lo kedamtang apa bang na. Santosh Sing Teron kangkek tangho. Mane lapu tangho pu alam itum non abangke, along tin meeting abangke, hala 1986 kasko pe LAC bhong le tangho pu abangke chehuna dulu. Laso ekai ta dam nang ma. Ekai ale ale lahai. Itum podam na. Mo mi kimi itum non Karbi Youth Association atum pen chenglok na. So atum anta nangtum chingvailo, itum langdunpo. Non ke Hemprek aphan abangke common issue. Apotsi, nala social organization pen chenglok, political organization, social organization along pen platform nang dola, Hemprek aphan abangke. Choi bola abangke. Hemprek aphan abangke nang political pathuli pathuli ko chini ni. Kata Hemprek aphan abangke. Ilong pen. Amen atum apa pe ke. Nang NC dono. Nang Askom dono. Nang ajar party dono nang thek dulu besta. Isdang dulu abangke ilong pen. Kali pute neli simi pa na tang ke isdang neli theklong ke Hemprek along le. Lasi ke Hemprek along le jati patu tali tali. Ha? Kepatu kali ani. Lasi chuningrilo. Pini ladak Karbi Student Association pen cheng, Karbi Youth Association pen chenglok kaprek kaprek atum dak si tok dulu. Nanglitum le chingrum ra nelitum aphan nangpon lo bang. Nelitum abangke sar delo. Nelitum abangke sar delo pu helo lahai atum ta. Nang sar ta chupo neli som lo. Kesoi ta atum lo atum ke. Outdated lo atum ke. Outdated leader lo atum ke. Atum ke akai dam lo. Hemprek hang ta hang lam lo. Te dam lo ya lo atum ko amen. Lasi o kimi atum si nangkap lo. Athe kopi apotlo kechap kan, ko ba, ateng, kechek tha tha lo kan tin ta. Le ke poi lo bang, hilun pe. Na pajiri du. Lason di kaya kan, ke Hemprek tong tong long le lagi. Ma jong ani nang oi noi sita Karbi akhei atum chelang tepi ko ke Hemprek masi long le. Telangana state kehang atum ta bang, TRS pen chenglok bang. Auto Association non, NGO kado chelang pes bang ke lo. Lasi itum ta longle, mane ta bo mane kita tam lagi, ni pudai lagi. Nangchelang si le ni. Nang lo nong het, ada atum Delhi dam dula do. Neli phalang report ni, thik ase tu lang ke. Akaprek khang pada atum dam kami. Bonta neli nangtum jike Karbi atum chelang le tik nangtum je pun ko. Karbi atum chelang le tik si ke Delhi dam nang pu tik neli nangtum je pun ko. Lasi non ta lason si nanglitum aphan kadokave pini amei along dak ke kaprek kaprek ason lo bialo. Lasi chuningrilo, bi koi pini nelitum ason pen chenglok, nanglitum kadokave ke si pen chenglok, anta isi pen ekai jak dolo na. Pini chuningri ma. Pini amei along pen chuningrilo nangtum aphan. Lasi amei along lapa, aji padingdelo pini ya dulang, ning arongpiklo pini ason pen kalai lo nanglo apot. Lasi pini labangso ingdeng phli Karbi Youth Association amahang kethek, lapu-an itum ali ra champion kedo thek apot alang kepachorolo, lapen pini ladak kadokave aphan pini mephu pen chenglok, mephu pen chenglok ladak itum pini a-chief guest pen chenglok kadokave kethek keding atum aphan ningkan kimi ahirjume pilo, anparta pini kadokave aphan Hemphu Mokara Sinja Terang ahirjume pensi, pini nanglitum aphan la chokchedet alam tame, nanglitum aphan la thanglong apot, Lasi nangli kado aphan kado pisi, neli nangtong kado.